wazuye umwana wa Yairo, wazuye umwana wa Yairo, wazuye umwana wa Yairo, wazuye umwana wa Yairo, wazuye umwana wa Yairo. Haleluya, Bwana sifiwe. Amen. Imana iheruka kuzura umwana umupapa dusengana hanga hasi mwubahutse yitwa Rumumba. Bwana sifiwe sana. Ese ari shutari he? Ngwino hano, ngwino. Wewe warakize none kuraje kwicara inyuma gute? Dukubitira Imana amashyi yeme. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ngwino hano papa. Uyu muhungu yararwaye arapfa. Arapfa nyagupfa. Ubuzima bwose burashira bwo mwize. Yesu uzotanga ubuhamya ryari? Soon. Bwana sifiwe sana. Ko turirimba ngo Imana yazuye umwana wa Yairo. Kandi Imana yigeze no kuzura Lazaro. Bwana sifiwe sana. Ibyo ngibyo ntibyarekeye aho. Tugomba kuba tuvuga Imana ya preza. Dore uyu ni umuzuke. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Twese tugiye gusimbuka akazu ka shitani kongere gashe. Mwizina rya Yesu. Murabishigikiye tuzamuri tubona cy'Imana. Haleluya! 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 Turanga papa. Wazuye umwana we. Wazuye umwana we. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana. Wazuye umwana wa Yairo. Fata mugenzi wawe. Fata mugenzi wawe. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana wa Yairo. Ufata na maboko. Wazuye umwana wa Yairo. Fata mugenzi wawe mu kiganza. Mufate mu kiganza, mufate mu kiganza. Wazuye we. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye we. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana wa Yairo. Muzamura, muzamura, muzamura. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye we. Wazuye umwana wa Yairo. Nibwo nibwo nibwo. Wazuye we. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye we. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana. Wazuye umwana wa Yairo. Wazuye umwana wa Yairo. Hallelujah! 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 1, 2, 3, go! Wazuye umwana wa Yairo. Hallelujah! Tuzagira ijuru. Igishimo ariwo n'umunezero. Tuzagira ijuru. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri. Mbega ihuriro, mbega ihuriro. Abantu bari mu isi
yavugiriza Imana karura asamba ibiganza byiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Uimbazwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ihangana ubwira uri iburyo n'ibumoso bwawe ngo uru rugamba tumazemo igihe rufite iherezo. Urugamba tumazemo igihe rufite iherezo. Banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri. banesheje isi na Satani ndetse n'umubiri. mwongera Imana amashyi ntacyo bitwaye. Abantu bo hanze aha bari mu gukabya, bari mu kujinira inzoga bagakabya. Baje kuvuga amakuru y'inzoga zasohotse bakavuga bagakabya, ariko twebwe twatangira kuvuga ngo ese ko babigize birebire cyane wari mu kuvuga itangaza biraguye Bwana asifiwe. Iteraniro ry'abera bose, nta banyamahimba bazaba bariyo, nta deni rya banke, nta byo kwirirwa abantu ngo ibuye ry'urwibutso murubaka iki, tuzaba turi imbere y'Imana. Nta gahunda, nta bibazo, nta korona, nta ntambara, nta ndwara, nta Imana ihabwe icyubahiro. Imana ihimbaza. Ndabashimiye mwese ababanye natwe, Imana ibahe umugisha. Ndahereza ikaze umuyobozi wa gahunda, Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana. Ndashimira abantu bose bakoze umurimo hano, by'umwihariko abashumba babanye natwe, abayobozi batandukanye, ndizera ko babahaye ikaze kandi mu buryo bwuzuye. Imana ibahe umugisha. Duterana kuwa gatatu hano guhera saa 7 kugeza saa 1. Ariko iyo Imana ishatse ko dutaha saa 12 nabwo turataha. N'umunsi tuzataha saa 11. Ntimubyibuka ko hari igihe twatashe saa 11. Hano rero nta bintu byo kugagara nk'umwanya w'ibigori umanitse, tuza dutaha igihe umwuka yashatse ko dutaha. Bwana asifiwe. Haleluya. Mumeze neza? Ku cyumweru hano haba hari amateraniro guhera saa 1, saa 4 nibwo dutangira gukomeza serivisi ya kabiri, hari n'izindi ziba nyuma n'ibyo.